Tiid foar Tsjek! Tsjek! Tsjek, sjoch en ûntdek! Yn dizze tsjek sille we it straks ha oer hoe hyt sa'n fûgel ek alwer. Yn it grutste gedielte fan Fryslân neamst dat fansels in oaievaar, mar der binne ek parten yn Fryslân dêr neamst it in. No, hè? Hear ik noch wat? No, ik hear it straks wol. En we gean werom yn de tiid nei acht desimber njoggentjinhûndertfjouwerenfjirtich. Toen barde der wat yn Fryslân dêr't generaasjes lang oer praat wurde sil. De gefangenis waard oerfallen en 51 gefangenen koenen ûntsnappe. En mei de klasse yn de boevebus nei de baaiers. Dat oerkaam groep acht fan basisskoalle De Paadwizer út Beetstersweach. Se bedarren úteinlik yn Veenhuizen, dêr't wol fiif gefangenissen stiene. Mar we gean earst even nei it koarte nijs. Dat is oan de kommissaris fan de Keninginne. Wat, Elske, wat is der oan, wat is oan de kommissaris fan de Keninginne as jo de tsiis dy't Donald Duck wûn hat werom keapje wolle? De Donald Duck is der no ek yn it Frysk. Foar ien kear hat de útjouwer in Fryske Donald Duck makke, om sa de Fryske taal te promoaten. De aventoeren dy't Donald belibbet gean oer typysk Fryske ûnderwerpen, lykas it fierljeppen en de Alvestêdetocht. Is ek wol wer bysûnder. Wat fynsto derfan? Ah, ik fyn it moai. Wat is der no moai oan? No, ik fyn it hiel moai. Ja, it giet om Fryslân en ja, it is ek yn Frysk, dus ja. De Fryske Donald Duck is freed presintearre yn Sportstêd Hearrenfean. Ast ien ha wolst, moatst der rap by wêze, want der binne mar tritichtûzen eksimplaren fan drukt. Der binne te folle guozzen yn Fryslân. Guozzen meitsje it lân stikken en dêrtroch kinne gewassen en jonge griente net groeie. En dat kostet in protte jild. Om te soargjen dat der minder guozzen komme, wurdt der no yn de aaien fan de guozzen in gatsje prikt. De aaien kinne dan net útbret wurde. Ja, trochdat der it flies yn it aai, ja, dêr in gatsje yn komt, komt de lucht yn, dan, dan komme de aaien gewoan net út. Tsientûzenen aaien moatte yn Fryslân prikt wurde. Mar dan? Ja, dit is in guozzenêst, dêr lizze trije aaien yn. En tot myn grutte ferbazing binne der toch twa aaien dy't op útkommen stean. Der sit al libben yn? Ja, der sit in lyts gatsje yn, mar ja, ondanks dat der in gatsje yn prikt is, komme se toch út. Dit guozzepykje is de minske yn elk gefal te slim ôf. Foarige wike tiisdei wie de Fryske finale fan de nasjonale foarlêswedstriid op 'e Gerdyk. De directeur trok zo'n verongelijkt gezicht. De toeschouwers juichen. De tsien bêste bern út har regio dienen hjir oan mei. Se liezen sa goed en sa moai mooglik foar. Grappige ferhalen, serieuze ferhalen. En de dokter komt steeds vaker. Een witte muis, nog ongedeerd. Alles kaam oan bod. De sjuery hie it der knap dreech mei. Mar dan is it safier. Wa hat it allerbêste foarlêzen? Wat ons betreft is dat Nynke Blok. Yn maaie mei se meidwaan oan de lanlike finale yn Utrecht. Oer trije wike, fiif maaie, fiere we fansels Befrijdingsdei. Mar al earder, op 15 april 1945, dat is no 67 jier lyn, waard Fryslân befrijd fan de Dútsers en wie de Twadde Wrâldoarloch hjir dien. Tidens de oarloch wienen der lytse groepkes minsken dy't fersetswurk dienen. Se makken yllegale krantsjes, se ferstoppen ûnderdûkers yn 'e hûs en foelen de Dútsers oan. Ien fan de grutste fersetsaksjes wie op acht desimber 1944. Doe die it ferset in oerfal op de gefangenis yn Ljouwert en wisten se 51 gefangenen frij te krijen. Der is net in skot lost by dy oerfal. Troch in hiel yntelligint plan te betinken wisten de fersetsstriders sa de gefangenis binnen te kommen. Yn de gefangenis waarden minsken fêstholden dy't by eardere fersetsaksjes oppakt wienen en dy moasten befrijd wurde. Omdat der yn de gefangenis twa minsken sieten, yn gefal twa minsken sieten, dy't hiel erch wichtich wienen foar it ferset en hiel folle ynformaasje hienen oer it ferset en nammen wisten fan minsken. Dus se tochten fan no rinne we wol in grut gefaar as dizze minsken trochslaan omdat se martele wurde. Dy eangst wie wol terjochte, want oppakte gefangenen waarden bot ûnder druk setten om oare fersetsstriders te ferrieden. Dêr binne minsken freeslik martele. Dus dat wie wol sa en dy eangst wie echt wol, no dat, dat. Ja, dat wie wol terjochte, dat se, dat se sein ha fan we moatte deryn. Ja. De bylden dy'tst no sjochst binne wol âld, mar fansels net echt fan dat momint. Yn 1962, no dus 50 jier lyn, waard in film makke dêr't de hiele oerfal yn neispile is. Mei list wisten de oerfallers de gefangenis yn te kommen. Ien kear binnen wisten se de bewakers te oermeesterjen, sûnder te sjitten. No is der ien dy is hjirhinne gongen en der wienen twa man, seiden hannen omheech en ja se, ja se de pakken nommen. Handen op! It wie bekend yn welke sellen de minsken sitten dy't der út moasten. Se koene der net allegear út, allinne swierste gefallen, dy't mishannele wienen en dy't miskien de deastraf krigen of mei represailles. Jammer. Nee, jullie niet. Dizze man wie der destiids sels by. Yntusken libbet er net mear. Dit ynterview is fan 12 jier lyn. Gjinien fan de oerfallers is no noch yn libben. In healjier lyn gie de lêste dea, Goffe Hoogsteen. Hoogsteen fertelt hjir oer hoe't er him fielde tidens de oerfal. Fan tefoaren doe we derhinne rûnen, doe krimmele it my wol. Ik wie 34 jier, ik wie noch in jong kerel en ik woe graach even leve. Mar it gie allegear goed. It slagge om 51 minsken út de sel te heljen en frij te litten. Dat wie moai foar dy minsken, mar ek foar de oerfallers. No hoegden se net bang mear te wêzen dat se ferret wurde soenen troch de gefangenen. De oerfal wie dus in grut sukses. Mar wie it no ek echt in belangrike oarlochsaksje? It wie in enoarme suksesfolle aksje, dus it, it straalde ek wol wat út. Dat wie natuerlik wol in prestaasje fan formaat. En oan de oare kant binne natuerlik minsken út de gefangenis helle dy't dêrtroch de oarloch oerlibbe ha. Minsken stelle wolris de fraach fan, is dêr dan troch in deel, in part fan de oarloch wûn of sa? Hè? Fan, hoe, hoe grut is dy bydrage dan? Ja, dat, dat wit ik net presys. It is, it, dan is it in lytse bydrage. Mar foar de minsken dy't der, dy't derby wiene, wie it natuerlik fan, fan in hiel grut belang. It wie fansels in libbensgefaarlike aksje. As it misgien wie, wienen de oerfallers wierskynlik allegear deasketten. Mar de oerfallers sels, dy hienen dat risiko der toch foar oer. We wienen gjin helden, hear. Dat binne we noch net. Ik hoop ik noch by wolris gewoan dy sizzen, jim wienen helden, mar ha ik in hekel oan se dat sizze. Yn oarlochstiid wurdst soms swier op 'e proef steld. Dat is no fansels net sa. Hoe witst no ast miskien ek in fersetsheld wêze kinst of net? Ik fergelykje it altyd mar in bytsje mei it skoalplein. We witte allegear dat op it skoalplein daar wurdt wolris in bern pesten en, en oan de kant setten. En dan binne der ek altyd mar hiel weinich bern dy't sizze fan dat kloppet eigentlik net, dat dogge we wat oan. Dat moatte we eigentlik wat tsjin dwaan. Dat is ek in bytsje ferset natuerlik. En dan sjoch je dat der altyd mar in hiel lyts groepke is dat dat doart. Wakker. We moeten opschieten. We hebben nog een paar minuten. Yn it Fersetsmuseum yn Ljouwert kinst fansels folle mear meimeitsje oer it ûnderwerp. En is de hiele film De Overval dêr ek te sjen. Fêstsitte yn 'e sel. It liket my neat. Jim sitte eins ek in bytsje fêst, hè, op skoalle. Mar dy bern fan basisskoalle De Paadwizer út Beetstersweach, dy net. Want sy geane der krekt lekker op út yn alle frijheid. Mei de hiele klasse yn in boefebus propt wurde en dan nei de baaiers ride. Foar dizze bern fan De Paadwizer út Beetstersweach in leuk ritsje. Mar hoefolle minsken ha yn dizze selde bus sitten mei hiele oare gefoelens? Gefoelens fan spyt fan wat se dien hienen. Of lulkens om't se dochs snipt wienen. Mar fêst ek wol fan eangst, want wat stie harren te wachtsjen? Yn Feanhuzen, it doarpke yn Drinte dêr't de bus hinne rydt, binne mar leafst fiif gefangenissen. Hiel froeger, sa rûn 1825, waarden tsientûzenen bidlers, swalkers, widdowen en weesbern út de grutte stêden nei Feanhuzen ferbannen. Se wennen doe yn grutte gestichten. De bedoeling wie dat dizze earme minsken troch hurd te wurkjen learden in nij bestean op te bouwen. En dat gie net altyd frijwillich, mar faak ek ûnder dwang. Letter waarden dizze gestichten gefangenissen. Trije fan de fiif binne noch hieltyd yn gebrûk. Yn Feanhuzen sitte no noch hast tûzen minsken fêst. Nou, boeventuig mag eruit. Fêstsitte. Dat betsjut datst net frij bist om te gean en te stean dêr'tsto wolst. Yn it gefangenismuseum fiele de bern daliks hoe't dat is. Gids Miranda Stolze nimt se mei yn in grutte koai dêr't in film sjen litten wurdt oer it strafrjocht. Ek kinne de bern sjen hoe't minsken froeger straft waarden, sa as op dizze pynbank. Werd je vastgebonden en dan werd je met die katrol die er daar aan het eind zit, werd je soort uitgerekt. Als je 's ochtends wakker wordt en je rekt je uit, dan denk je, ah, het is lekker. Maar als een ander jou steeds uittrekt, word je al langer, doet ontzettend zeer. Hè? Je spieren worden helemaal opgerekt. Dat was om te zorgen dat je zou bekennen. Ek mei se sels even foar rjochter spylje. Welke straf krijgt het restaurant? A. 4000 euro boete, waarvan 2 voorwaardelijk. Of B. 4000 euro boete en 1 maand. En leare se hoe'tst ûntsnappe kinst. Ek al wurdt der alles oan dien om dat foar te kommen. Ja, dan moet ik ook de schuiven. Kijk eens. Open doen. De schoot, zoals het heet, draai ik weer terug. Om te voorkomen dat hij in het slot weer slaat. Mag de deur weer dicht? Dat is knap. Oh, dat is best wel cool. Zit er echt op slot? Als je haast al eens streepjes die in. 80 dagen. Ja, sure, dat is nog mijn kauwgom. Toen kon ze ding mij prikken, dus toen diende ze mijn kauwgom. Weet je hoe? Dat kan niet hoor. Robert. Ja, dan ben je hartstikke rut. De kist naar mijn boeten zijn. En dan, ja, tralies voor de ruten. Ja. Het is heel niets. En de doos zit op, op slot. En, die, En de ik wc zelf- zit gewoon Ja. in de kamer. Het Dit roept was- het roept dit was net zo chokken. lekker. Ja. Maar hoe is dit foar in gefangene? Ze ha best wel vol. Maar Alleen nog die wc, dat... Ja. Dat, dat hier wel wat oor. Ja, dat vind ik een beetje te erg. Maar die doar. Die zit wel, die zit wel op dicht. slot. Ja. Mar giet hjoed gelokkich ek wer iepen. Haha, se binne frij. Want frij wêze is hiel belangryk foar in goed libben. Check, sjoch en ûntdek! No even hiel wat oars. Trampolinespringen. Dat is fansels machtich moai op fakânsje en op feestjes, mar ek as sport. Melanie dy sit op trampolinespringen en dy lit oan jim sjen wat se allegear kin. It's a tricky, tricky, this little one too. What if it's a lunatic will name it after you? Put it in your pocket and pick it up. We're here to entertain, show them what you got. Hoi, ik ben Melanie en ik ben 9 jaar en ik heb jullie net laten zien de basissprongen van trampolinespringen. En dan is it no tiid foar dit beestje. Witsto wat de namme is fan dizze fûgel? Dit is fansels in oaiefaar. Mar witsto de echte Fryske namme ek? Wa't it wit, mei it sizze. Hè? Wat de? In harrebarre? Nee jonge, in jerrebarre. Harrebarre. In moai wurd, hè? Jerrebarre. Ik bin benijd oft Alyt dat wurd ek brûkt yn har reportaazje. Hey Alyt, wêr bist? Hallo daar Reinoud. Ik sta hier by in stasjon. Mar net in treinstasjon, in hiel bysûnder stasjon, namentlik in oaiefaarstasjon. Wat in rare namme, wêrom hjit it sa? Nou, yn it Nederlânsk is it in oaiefaarstasjon. Oh. Yn it Frysk is it in jerrebarredoarp. Kinne oaiefaars no allinnich noch mar op dit soart plakken, stasjons of doarpen wenje? Komme se noch net mear yn de natuer foar? Ja, seker wol. Yn it begjin dus net, want se wiene hast útstoarn yn Nederlân. Mar we krije no stadichoan hjir yn Nederlân mear oaiefaars dy't wer gewoan frij in plakje sykje en harsels hielendal rêde. Dus net alle oaiefaars wenje yn sa'n stasjon? Nee hoor. Nee. Se komme ek Nee. gewoan wer yn de natuer werom? Ja, se komme genôch yn de natuer wer werom. Gelokkich wol. Ooievaars komme yn de hiele wereld foar, toch? Ja, yn Afrika overwinteren se. En wêr noch mear dan? Yn yn tsjintwurdich ek wol yn Spanje, Portugal begjinne se ek te oerwinteren omdat de natuer wereldwiid feroaret. Dus dat gebeurt dus wol. Dan krije je dus dat as se geslachtsryp binne, dan komme de ooievaars wer werom nei Nederlân om hjir wer opnij te begjinnen. En wannear binne se hjir dan wer? Ja, dat hinget ek wer fan de waarsomstannichheden ôf. De earsten komme ein jannewaris, febrewaris komme se wer werom. Dus de fûgels dy't wy hjir sjogge, dy ha in hiele reis achter de rêch? Ja, de measten wol, ja. In ooievaar het, is in sweeffleaner. Dy fleant op de termyn. Dus dan hoecht hy hast net mei syn fleugels wat te dwaan, dan hy lit hy moat sich soargje gewoan... dat er op in goede stroom sit en dan de wyn de goede kant út is, dan, dan waait er der wol hinne. En dan? Dan wurde de aaien lein en dan wurdt der brieden. En is dat no al sa? Want we sjogge fûgels. Ha dy no al aaien lein? Binne dy oan it brieden? Ja, ja. En dêrom kinne we der net even yn sjen, seker? Nee, dat lukt net. Dat is wol jammer. As wy der no by komme, dan soe de âlder dus wol fuortgean, omdat hy bang is foar ús. Of hy falt ús oan, dat soe dus ek kinne. Mar it is no ek eigentlik fierste kâld. Dan soenen de aaien ôfkuolje en dan hawwe we dat wer. Dat wolle we net. Dat dogge we dus mar Nee, net. dat moatte we net ha. Dus Reinout, even op ynternet nei bylden sykje fan nesten fan ooievaars. Want dy binne wol mei aaien. Want helaas, we kinne se no net stoare. Jammer, hè? Klepperje. Klepperje. Klepperje hjit dat. Ja, dat is gewoan kommunisearje mei mekoar. Sa't wy thús komme sizze wy goeiedag, dat dogge de ooievaars dus ek. Se prate mei mekoar en sa. Lykas wy dat dogge. Lykas wy dat dogge, ja. No Reinout, do hearst it, it binne hiele bysûndere bisten. Ja, fertel my wat. En no meisto sels wer fierder klepperje. Oant nije wike. Doeg! Houdoe! Dizze earbere ooievaar dy komt út it Frysk Natuermuseum en dat komt goed út, want wy moatte krekt hinne, want se sille it dêr ha oer útslovers. Wit jim wat dat binne? Útslovers! Ik bin my oan it moai meitsjen, want ik ha aanst in feestje. En dêr komt ek in jonge dy't ik hiel erch leuk fyn. Ja, bist dan bang dat er dy net stean sjocht ast net opmakke bist? No, eins wol ja. By, ja, by, by ús, by de froulju is it sa, ja, je wolle je toch in bytsje moai meitsje mei klean en mei make-up en sa. No ja, dat is om de mannen te lokken, hè? Ja, dat klopt. Ja, dat is by ús minsken sa, mar yn de bistewrâld is dat wol hiel oars. En dat wol ik jim wolris even sjen litte, dus kom mar mei. Hjir bygelyks de hoants, de kemphaan. No, dit is it froutsje. Dit is it mantsje. No, en dy mantsjes dy komme by elkoar op in stik lân, in soart arena sis mar. En dêr gean se dan mei elkoar striden om froutsjes. Dan sette se har kragen en nekfearren op en se fechte mei elkoar om in goed plakje yn dy arena te feroverjen. Froutsjehoantsen wolle fansels it leafst in mantsje dat sterk genôch is om in plakje midden yn de arena fêst te hâlden. De mantsjes litte har ekstra goed besjen as it froutsje yn de buert komt. Se drukke dan de kop tsjin de grûn en sette har kraach op. No, as it froutsje dan har keuze makke hat, dus har kar, dan drukt se har flak by it mantsje tsjin de grûn oan en dan is de keuze dúdlik. Pff, wat in útslovers, dy mantsjes. Ja, dat klopt. Mar wat tochtst dan fan de pau? Moatst ris sjen, dit mantsje dat hat syn hiele fearren opset. No, en froutsjes dy meie dus yn de bistewrâld kieze. No, en dy kieze dan it bêste mantsje, eigentlik it mantsje mei de moaiste fearren, mei in moaie glâns deryn. Dan witte se seker dat it mantsje sûn is. No, en dy pau dy slooft him hiel bot út, sadat hy útkozen wurdt troch dat froutsje. Dan is it dêr better regele as by ús, fyn ik. No, fynst dat? No ja, miskien is dat sa, mar ast it net erch fynst, dan gean ik my no earst even fierder wer opmeitsjen, want dêr kin ik aanst ek wat mantsjes lokke. Ofrûne moandei waard it projekt Lekker Fit ôfsluten mei in grutte sportdei yn it Abe Lenstra Stadion. Alle skoallen dy't meidien ha oan dit projekt wienen útnoadige. Hasto der ek west? En hast ek spierpine fan alle leuke aktiviteiten? Nei de aktiviteiten wie der ek noch in optreden fan Lange Frans en koest sjen nei in fuotbalwedstriid fan Jong Hearrenfean tsjin Jong AZ. En de foto's binne fansels te sjen op www.tsjek.hyves.nl. Hast him goed besjoen? Syn prachtige reade poaten, syn skitterende deftige swart-wite pak en syn prachtige reade snaffel fan wol tsien sintimeter lang. En hy is fansels gek op kikkerthapkes. Hey, dit wie it alwer foar dizze wike. Nije wike bin ik der wer en nije wike bisto der ek wer. Oant dan, houdoe! Kom mar, kom mar. Ja. Tsjek, sjoch en ûntdek!